fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-agi ad uqmeɣ les boulettes viande hachée d rruz. Ad zwireɣ di rruz, ad wen-d-fkeɣ isufar-is. Ad teḥwiǧem daki 300 gram n rruz, ad teḥwiǧem daki yiwet n tebṣelt tameqqrant, daki yiwen n jumbo d nnefs i xedmeɣ deg uxxam. Ad wen-fkeɣ le lien-nni-ines ddaw la vidéo, ma tebɣam ad tuqmem. Y a pas mieux que les cubes de bouillon n uxxam, xir n wiki n lbeɛ. Ad teḥwiǧem daki daɣen lemleḥ, nnefs n tejɣelt n curcuma, ifelfel aberkan, kemmun, yakk le gingembre. Xedmeɣ-d daki tlata tjeɣlin n zzit, ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n wudi, ad fsi. Bac ad qliɣ daki tibṣelt, waki la sauce n rruz. Rruz iḥemmel le gras, lemleḥ, udi yakk d uyennat, yakk d zzit. Ad qliɣ d'abord tibṣelt. Ad d-rnuɣ lemleḥ-agi yakk d lɛqaqer, yakk les cubes de bouillon. Tura ad ḍeggreɣ rruz-nni ad yeqli daki. Ad t-qliɣ d les épices. Akka, ad t-ǧǧeɣ ad yeqli. Ttuɣ tlata n tferrawin n rrend. Rruz iḥemmel rrend. Yesɛa rriḥa yelhan. Tura ad d-smireɣ tura aman. Aman yeḥman. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Tura ruḥ ad d-ẓḍeɣ aksum. Waki ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Tura ad xedmeɣ la farce-agi. Ad teḥwiǧem daki 300 gram la viande hachée, snat n tfednin n ticcert. Kkseɣ-d si tebṣelt-nni tameqqrant i uqmeɣ i rruz, kkseɣ-as-d snat tjeɣlin timeqqranin, yiwet n tmellalt, snat tjeɣlin timeqqranin daɣen la chapelure. Ad s-d-rnuɣ tura lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Cwiṭ n lkemmun. Ad s-d-rnuɣ lmeɛdnus. Mbeɛd ad rwiɣ kullec. Tura mi t-rwiɣ yakk akka, mi yekcem kullec deg-s, ad uqmeɣ des petites boulettes, ad tent-qliɣ. Atan tura uqmeɣ-tent-id des boulettes timecṭuḥin, ad ruḥeɣ ad tent-qliɣ. Atan qliɣ-tent-id les boulettes-agi. Ad tent-rreɣ ad qqent ciṭuḥ di rruz. Ad ḍelqent lbenna-nsent. Akka. Ad kecment yakk rruz. Ad tent-ǧǧeɣ ad qqent cwiṭ. Uqmeɣ-d daki ciṭuḥ n zzit deg umeqli. Gezmeɣ-d snat n tḥebbuyin n ṭumaṭic, ad tent-qliɣ daki, ad tent-rnuɣ i rruz. Atan tura serseɣ-as-d dik ṭumaṭic-nni yeqlin. Bnin mliḥ, ssarameɣ ad t-tjerrbem. Ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus akka sufella. Voilà. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, qemt-iyi j'aime, abonnez s Aniwel n Sisi. Partagez la vidéo d les amis-nwen akk twacult-nwen. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.